India ki state singamadi union territory singda mathang chahi English ngani kuntaruktagi Manipur yauna state singda census tawgadoriba asigi mangoinana lamdam asida logi wang madan Naroldagi Changsillakliba Meetopsing asi Khandoktuna Mashagi Maramdamda Hanlankho haina Mmtu na fungdorakli ngasi Mmtu na thadorakpa cherolamada mi masing yamjadrabasu maitai furup singbu masa kanjananaba constitution gi ngaklokpiyo maitai singbu athubada ST lista hanjin hanbiyo haiba hiramda top awang laikai gi miyam ga punna ngasi khananai nabagi campaign pangthokre chathariba campaign asi Mmtu arambai tengol village volunteer amadi UFO na laikai singda chatharakpagi saruk ama oina ngasi ayuk pung Nepal dagi pangthokkhibani chathakhiba campaign mifam aduda hauzik Manipurda Bangladesh amasung Myanmar dagi logi wangmada Changsillakliba yelhomi singda pirakliba chaithengi maramda khananai nakhi loinana ST lista chanfam thokpa maitai singna ngasi fawba ST lista yauhanba ngamdana leiriba sigi matangda kupna khananai nakhi mifam asina Manipur dagi mitop khandokhinaba amadi maitai singna ST lista chanhanabaki firepta punna lepminagani haina warep lokhi haidi